jadi di video kali ini aku akan membuat konektor masker yang sangat cantik seperti ini. Yuk simak aja videonya sampai selesai. Kita siapin dulu yuk bahannya. Yang pertama ada merica atau stopper. Yang kedua ada mutiara 4 mm. Selanjutnya ini ada mutiara 8 mm warna putih. Ini ada mote atau payet. Kemudian ada diamond cangkang. Ada ring sambung dan juga peniti bohlam. Kemudian ada gunting dan tang. Kita pakainya senar atau kalian bisa juga pakai jarum jahit supaya lebih gampang. Langsung aja kita buat. Yang pertama ini kita masukkan ring sambungnya terlebih dahulu. Kemudian kita kunci dengan stopper atau merica mini. Jadinya seperti ini. Setelah itu kita seperti biasa akan kerja di senar bagian kanan dan senar bagian kiri. Yang pertama kita akan isi senar bagian kanan dulu. Yang kanan ini ya. Kita akan isi dengan mote sebanyak 6 pieces. Setelah itu isi senar yang kiri dengan mutiara 8 mm. Kemudian kita kunci dengan diamond cangkang. Cara memasukkannya lihat di video ya. Setelah itu tinggal kita tarik aja. Ini jadi pola yang pertama, kemudian kita akan lanjutkan pola yang kedua, yaitu kita masukkan mutiara yang berlawanan dengan pola yang pertama ya. Jadi yang kanan sekarang kita masukkan mutiara yang 8 mm. Kemudian senar yang kiri kita masukkan mote atau payet emas ini. Untuk tengahnya sama seperti yang tadi, kita kunci dengan diamond cangkang. Cara memasukkannya kanan ketemu kanan, kiri ketemu kiri ya. Nah, tinggal kita tarik aja. Untuk langkah yang selanjutnya, tinggal kita ikuti pola yang seperti tadi, zigzag atau selang-seling, panjang sesuai dengan yang kita inginkan. Ini dia hasilnya, tadi aku skip aja. Ini panjangnya sekitar 15 cm. Jadi hasilnya seperti ini dengan pola gelombang atau zigzag. Kemudian kita kencangkan supaya lebih rapat dan lebih rapi. Kemudian kita kunci dengan stopper. Masukkan aja seperti ini. Kemudian masukkan salah satu senarnya, kita kunci mati. Nah, jadi kencang seperti ini ya. Kemudian posisikan senarnya seperti ini. Kita akan ulangi menzigzag mutiara yang 4 mm kali ini.
Nah, ini akan kita masukkan sebanyak 4 pieces mutiara 4 mm warna peach atau salem. Untuk warnanya kalian bisa kreasikan sendiri sesuai dengan keinginan kalian atau sesuai dengan pesanan customer jika kamu buat untuk dijual lagi. Kemudian kita masukkan sejajar dengan senarnya, kita masukkan di diamond cangkangnya seperti di video ya. Nah, ini kita akan lakukan langkah yang sama, kita isi 4 pieces lagi, kemudian kita masukkan ke diamond cangkangnya lagi. Lakukan langkahnya seperti itu sampai selesai. Jadi seperti ini hasilnya, cantik banget. Tinggal kita selesaiin aja sampai di ujung ya. Ini dia untuk yang terakhir, tinggal kita kunci lagi supaya lebih kencang. Nah, seperti ini. Kemudian tinggal kita tali aja untuk penutupnya. Untuk langkah yang terakhir tinggal kita pasang peniti bohlam atau kalian bisa juga pakai kodokan ya. Nah, ini sudah jadi. Lumayan ribet tapi ini hasilnya cantik banget. Kalian bisa buat sendiri atau untuk ide usaha jualan di rumah. Jangan lupa untuk subscribe, komen, like, dan share jika kalian suka dengan video ini. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video yang selanjutnya. Bye.